Illeq aallartippoq, tikilluaritsi. Filmiliortarneq filmillu imassaasa qanoq suliarineqartarnerat sammissavagut. Atuakkiorneq aamma sammisaqarfigissavarput. Kujataani terianniat savaatilinnit ajornartorsiutigineqartut aamma takusaqarfigiumaarlugit. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartukkat siulliit, tassa Hans Anton Lynge kiisalu Malik Kleist, tikilluaritsi. Uagut filmiliortarnerup silarsuaani eqqartuisussanngorpugut. Tassa illit eqqarsaatigissagaanni kalaallit atuakkiortuisa atuakkiaat manuskriptiliaallu najoqqutaralugit nunatsinni filmiliorneq massakkut takussaavallaanngilaq. Illit 1998-imi imaat Qaamanngup uummataa filmiliarineqarmat manuskriptilioqataaffiginikuuat. Aamma illit filmiliaqarputit namminerlu manuskriptiliornikuullugit. Tikilluaritsi. Qujan. Siullermik Hans Anton Lynge, manuskriptiliorniaraanni una qanoq suliai qanoq immersugassaasut suliassap? Tassa takorloortariaqarpoq filmi qanoq imaqassanersoq, suut sammineqassanersoq. Aammalu sumi filmiliarineqassanersoq. Taamaattumik imassaat qanoq aaqqissuunneqassanersut manuskriptini ilanngussarlugit allattariaqarput. Najoqqutassaammata filmiliornerup immiunneqarneranut. Taamaalilluni aatsaat immaqa tutsuiginartumik aammalu sanguluaarpallaanngitsumik sulineq ingerlanneqarsinnaavoq. Una najoqqutassaq najoqqutaralugu suliareersimasoq. Tassa manuskriptiliorneq immaqa Maliup taanna oqaatigisornerusinnaavaa. Tassa nalaatsortumik uanga ilannguffigigakku aperneqarnera tunngavigalugu aammalu 1992-imi takorloorsimanngisaannarpara saaffigineqassallunga filmilioqataaneqarusunnersugut. Tassa taamani kalaallit filmiliortanngillat. Kisiannili qallunaanit suleqateqarneq peqqutigalugu imaluunniit iluaqutigalugu qallunaarlu inuusuttoq manuskriptilioqatigiippugut. Annerusumik qarasaasiaq atorlugu aqqutigalugu. Tamakku nutaaliaavallaanngikkallarmata rullerujussuarnik pappiartaqarlutik taakkualu atorluarlugit immitsinnut attaveqatigiittarpugut. Manuskriptillu atuarsinnarlugit immitsinnut oqaloqatigiilluta iluarsineqarsinnaasut iluarsiniartarlugit. Kisianni aqunneqarpugut tassa taamanikkut Dansk Filminstitut taanna aqutsisuuvoq, tassa taanna filmiliornissamut qinnuteqarfigineqarsinnaagami aammalu siunnersorteqarlutik arlalinnik. Taamaattumik tassunga attaveqarneq peqqutigalugu ukiut tallimat suliarisaaqqaarlugu aatsaat filmiliassaq aallartissinnaanngorparput. Suleqatitta instituttiminngaanneersut isumaqatigilermatigut. Aammalu siunnersuutaat assigiinngitsut malittaratsigit allannguallittarlugulu. Aammalu Iitagut tigoqqittarlugit, ileqqittarlugit, ikkuteqqittarlugit, tassa taamaakkami sulineq. Nuannerluni ilaatigut qatsunnartaraluarpoq. Aap. Itinerusumik taanna uterfigeqqikkumaarparput Qaammannguup uummataa. Illit manuskriptiliorniaraangavit qanoq sulisarpit? Isummat qanoq pinngorartittarpigit? Tassa immaqa siullermik Hans Anton oqarneratigut oqaluttuartaa inisseqqaarlugu. Taava taassuma kingorna qanoq ingerlariaaseqassanersoq taanna tassani imaattoqqaartarpoq. Ingerlattarpoq taava dialogi taamaasillutik allattaqattaarlugit. Una ilaa soorlu filmi allaaqqutigisarami atuakkaminngaanniit ajornalaartorujussuusarami oqaluttuartup niaquani pulalluni. Soorlu atuakkat taamaakkajuttorujussuusarami. Taava taakku allanngortittussaassaammat ingammik atuagaq malikkaani. Taava Ila taakku inuit eqqarsaat taava atuakkamiittut taakku qanoq ersersissuarput filmimi. Soorlu taamatut taanna allaaqutigisinnaasarpaat. Kisianni tassami ukua pingaaruteqartorujussuusarput dialogit, inuit oqaloqatigiinnerat filmimi. Taakku oqaluttuamik ingerlatsisussaagamik. Taavalu aamma Hans Anton oqarneratut immaqa allamik sangujoraarpallaarnani, allamik sangujoraarpallaaraanni paatsiveerunnarsisinnaagamik filmi. Imaattummi soorlu manuskripti naammassereeraluarlugu aajuna filmip tunngavissaa isikkussaa. Kisianni filmiliornerup nalaani nikittoqarsinnaasarpa? Ja, nikittoqarsinnaasarpoq. Kisianni aamma soorlu manuskript naammassisorlu, soorlu taasarparput first draft, tassa misiliut siulleq. Taava taassuma kingorna uteqattaarinneq, suna tamarmi apeqqusersorlugu ingerlattarparput. Soorlu ila filmi ilai pikkunaatsorujussuit ilaanni malugisinnaasarparput inuit soorlu eqqarsartut: Aa, una soorlu ila taamaattoqarnavianngitsoq ilumoortumik. Ila soorlu taakku suna tamarmi apeqqusersoraanni taava akioraanni filmimi taava ajunngitsukasimmik ingerlasinnaannguatsiarpoq. Yes. Uterfigeqqilivippassi ilanngutassiami takusaqalaartussanngoratta massakkut. Tassa pulaartutta aappaata Maliup Nuummi Filmiliortarfimmi sulisuuvoq. Tassaniittut filmiliornermi atortut suuneri paasiniarlugit suliffik ippassaq pulaarparput. Suliffeqarfimmit Filmiliortarfimmit Nuummiittumit filmit pilersinneqartut tusaamasaanerit tassaapput Qaqqat Alanngui aamma Alanngut Killinganni. Kalaallit Filmiliaannik pilersitsisarfimmi filmiliornermi atortunik soqarpamita? Filmiliortarfik, filmiliortartunut sullivik immaqa taama taaneqarsinnaavoq. Filmiliortartut amerlanerit ila atortut tamaasa pigineq ajoramikkit. Akisoorujussuusarami filmiliornermi atortut. Taava tamaasa suliartorsinnaasarput katiteriartortut imaluunniit assiliivinik attartunngikkunik atorlutik. Piginneqartitsisut allanngortartut pisarami filmiliarinerani. Kisianni apeqqutaallutik inuit qassiussinersut. Taava crew immaqa ukua tekniskimik sulisut qulit missaanni immaqa. Filmiliornermi atortoqarpugut. Aana atortuusivipput. Ukua atortut ukiorpassuit katersornikuuagut. Aningaasaatigut killeqarmata. Ukiut tamaasa taava tassa pisiortorniarsarisarpugut nutaanik. Kisianni nunani allani sanilliullugu inorsalaartarpugut. Assiliiviit, linsit, nipilerinermut atortut mikrofonit, qulliillu. Uani poortornikuupput qulliit. Assigiinngitsorpassuit battereerparujussuit tamaani pigivagut. Taakkulu tassa attartorneqarsinnaallutillu atorneqarsinnaapput. Nunami allamiut maanga filmilioriartoraangamik Kalaallit Nunaanni taanna assiliivigut apeqqutigigaangamikkit, assut pikkunaagisarpaat taava oqartarpoq: Nå, taava uagut nammineq assiliivinnassartariaqassaagut. Pitsaanerpaamik amerlanerpaanillu peqarusukkaluarpugut. Neriuppugut aamma siunissami taanna angusinnaajumaarlugu. Kisianni tassa taanna ila aningaasat apeqqutaajuaannarput ajoraluartumik. Tassa maani soorlu filmit killorlugit suliarineqartarput. Taava manna assit qalipaatilersornissaannut inerisaarneqarnikuuvoq taamatut ajornannginnerusumik suliarineqarsinnaallutik. Uani makku kaavisillugit assit taakkua qalipaataa inississorsinnaasarput. Nikerartarami filmiliornermi assit qalipaataa taava tassani assigiitsilerlugit suliarineqarsinnaasarput. Maani workshoppertitsisarpugut. Workshop tassa sivikitsumik ilinniartitsinerit, ullut ilaanni marluk pingasut sisamat tallimat missaanni ilinniartitsinerit ingerlanneqartarput. Decembarimi workshoppertitsivugut Mark Fussing Rosbach, visual effectiliornermut, makku filmini effektiusartut tassani ilinniartitsivoq. Taavalu uani januaarimi aamma meeqqat workshoppissapput filmiliarnermi ilinniartinneqarumaarpoq tamaani. Nå, uteqqeriarutta manuskriptiliortarnermut. Taamanikkut illit manuskriptilioqataagavit. Arlaanni ila soorlu oqaluttualiorniaraanni ilaanni kumutalleqartarpoq malitassaq. Malitaqarpisi taamanikkut? Atuakkamik malitaqanngilagut kisianni isumassarsiaq. Isumassarsiaq Kalaallit Nunaannut tunngassutilik. Aammalu Kalaallit Nunaata oqaluttuarisaaneranik imalik. Taanna najoqqutarikannerparput kisianni eqqorluinnartumik oqaluttuarinagu. Tassa kinaluunniit eqqorluinnartumik oqaluttuarsinnaanngimmat filmi tassaagami takorluugaq assilianngortitaq. Assilissallu sukkasuumik nikerartariaqassapput. Soorlu Dalasikkut Dollarsikkut siornatigut filmiliornianngikkaanni. Tassa taakkua tusaamasagamik assilissat sukkasuumik nikipallattarnerinut aallarniissutut 1980-ikkut ingerlaneranni. Tassalu ullumikkut arriitsuararsuarmik filmiliortut, filmiliaatsiisa qasulersisarput. Taakku Dollarsikkullu, Dalasikkullu sunniinerat peqqutigalugu. Taamaattumik immaqa pitsaanerpaassagaluarpoq sunaluunniit takorloorsinnaasaq filmiliariarlu allanneqareersimapput allaminngaanniit inuit allat allassimappugut. Aammalu taanna inuit ilaasa atortarpaat. Soorlu umiarsuit tikinngilaat taanna atuakkiara massakkut filmiliaaniarneqarpoq manuskriptilu allanneqarluni. Kisianni naluara qanoq ingerlanersoq. Tassa taamaalilluni malillugu isumaqatigiippugut nikerarpallaanngitsumik suliassaq ingerlanneqassooq. Aammalu sapinngisamik assiliiviit pitsaanerpaat atorneqartariaqassallutik. Soorlu eqqaamavara filmiliornitta nalaani assiliivik 2 millioninik akilik pisiarisariaqarpaat filmiliortutta. Assilissat pitsaanerpaat assiliumallugit. Tassa akikitsuunngillat tamakku. Una eqqaariarakku iluatsillugu apeqqutigilaarlara, tassa illit atuakkiarinikuusat umiarsuup tikinngilaataani eqqaavat filmiliarineqartussaasoq. Tassunga filmimut arlaannik akuuit? Akuusinnaanngilanga aammalu akuurusunngilanga, tassa filmiliortoq atuakkiortorlu inuupput assigiinngitsut. Filmiliortup takorluukkani atorluartarpaat atuakkiortullu qamani oqaatigiumasani allanniartarlugit. Immaqa inuit ilaasa soqutiginngikkaluit soqutiginngisaanni. Taamaattumik sunaluunniit pilersinniaraanni ilimagisariaqartoq tassaavoq inunnit nuannaarneqarnissaa imaluunniit nuannaarneqannginnissaa. Inuup nammineq isiginnaartup. Isiginnaartup atuartullu tamanna nammineq aalajangigassaraat taanna soqutiginerlugu soqutiginnginnerluguluunniit. Yes. Malik, soorlu illit filmiliavit ilagivai Qaqqat Alanngui, Alanngut Killinganni. Taakku isiginnaarnikuuakka marluullutik. Tupannartoqartarpoq pissanganarsereertartut. Tamakku manuskriptiliorninni arlaannik najoqqutaqartarpit illit? Ja. Tassa imaattoq maluginiartarpara soorlu soorunami oqaluttuassaq siullermik ila nuannersuusussaavoq, pissanganartuusussaavoq, kisianni aamma eqqarsaatigineqartussaavoq qaqugukkut pissanganarsinersoq, qaqugukkullu immaqa tempoa appakaatilaarnersoq, tamakku tamaasa eqqarsaatiginiartarpagut suliarinagu. Taava soorlu ilaannikkut filmit pissanganartut susoqaanaavikkaanni pissanganaannaavilluni ilaanni ingasappallaarsinnaasarpoq. Taava ilaannikkut soorlu qanoq anersaartorfeqartilaartarpagut isiginnaartut. Arlaannik susoqartilaariarlugu taava anersaartortilaariarlugu. Tupatsillugit. Soorlu ila isiginnaartut ila imaattortarami. Haja! Ila taava anersaartorteqqilaariarlugit taava imaattoq. Nå, aallarteqqilerpoq ila. Taakku illit suliatit soorlu uagut kalaallit ilaa qivittulersaannut nuannarisartuuarput. Isumassarsiaq qanoq pinngorpa? Tassa imaattumik una qaqqat alannguani taanna illuaraq, angajoqqaami illuaranikuugamikku. Taava taakani tassami aasakkut taakaniittarnikuugatta. Taava taakani tassa eqqaaneerujoortillunga ukua qaqqamiittut ujaqqat ilaanni isiginnaarujoortarakkit. Taava eqqarsarlunga quilertanarsinnaassasoq ilaa arlaat ujaraq taakku nikeriasaartuuppat. Tassanngaanniit ineriartortarnikuugama oqaluttuaq. Aap. Uani qaqqat alanngualli aasiit. Qaammangup uummataa suliarigassiuk. Oqarputit tiguneqariarluni, utertinneqariarluni, suunuku tassani narrugineqartartut, suunuku aaqqitassaasartut? Tassa tamaat narruginngikkaluarlugit kisianni scenit ilaat allanngortittariaqartutut siunnersuutigisarpaat imaluunniit peertariaqartutut. Taamaattumik taakku misissoqqittarpagut ilumut peertariaqarnersut imaluunniit allanngortittariaqarnersut. Taava allanngortinneqassappata soorunami allanngortittarlugit. Tassa aningaasarpassuit atorneqartaramik filmiliornermi aammalu qularnanngitsumik filminik tamakkuninnga suliariniakkanik akuersisartut. Filmipalaanik tunniusseqarusunnginnamik kisianni aningaasat pitsaasumik atorumallugit sapinngisamik filmit atorluarsinnaasut aningaasalertarlugit. Tassa taannarpiagunarpoq, aamma Kalaallit Nunaanni eqqaamasariaqagerput. Filmiliornileraanni sapinngisamik filmit iluamik suliat aammalu iluamik ilungersuullugit takutinniakkat taakku salliutillugit pilersinniartariaqassavagut aningaasissaqartillugillu. Sumiluunniit aningaasarsiortoqarsinnaavoq aammalu takusinnaasarparput soorlu nunani avannarlermiut filmiliaat nunani avannarlermiut kattullutik aningaasalersortaraat. Taamaammat filmi naagaangat kikkut aningaasaliisimasut takuneqarsinnaasarput. Qallunaat, norgemiut, svenskit imaluunniit allat. Taavalu aamma EU-minngaanniit aningaasat pissarsiarineqarsinnaasut, aamma naluara qanoq nunatsinninngaanniit piumaneqassappata imaluunniit qinnuteqaatigineqassappata akueriumaneqassanersut. Tassa EU-mi ilaasortaannginnatta. Akissaq, akissaq, akissaq taanna filmiliortut eqqarsaatigiuartariaqarpaat. Tassa filmiliornermi sulisut arlaqaramik. Tamarmik akissarsisariaqartut. Una filmiliartittut kisimi akissarsineq kisianni aamma taasalukat, ila taasalukkanik taaneqarsinnaasut. Assiliivimmik nammattorsuullutik nuusisartut. Aap. Assigisaat tamakku aamma akissarsiaqartariaqaramik. Aap. Malik, illit filmiliortarfimmi sulisuuvutit. Massakkut filmiliorneq qanoq ingerlava nunatsinni? Tassa kigaatsuaqqamik siuariartorpoq. Taanna soorunami ukiorpassuarni oqaatigiuarparput ilaat tapersersorneqarnerusariaqaraluartugut aningaasatigut. Filmiliorneq akisoorujussuugami. Tapersersorneqarnerussuugutta ilaa filmiliortartut, taava soorunami filmit amerlanerusut pitsaanerusullu saqqummertassagaluarput. Kisianni massakkut filmiliortartorpassuit uumaniarsaralutik sorsorrakkamik. Taanna uggornalaartorujussuuvoq tapersersorneqarpiannginnamik. Namminiiginnaavillutik tassa imaattoq filmiliorniarsarisaramik, qanoq, suleruloorlutik imaattoq filmiliorniarsarisaramik. Taanna uggornalaarpoq, neriukkaluarpunga tapersersorneqarnerulersinnaassasoq siunissami. Massakkut filmiliortoqarpa filmivimmi? Taamaassoraara, aap, arlalinnik peqannguatsiarpoq. Ilai kisianni soorlu imaattuusaramik, nunani allamiut suleqatigalugit. Taava qanoq, taavalu ilai tusatsiagaannaasarlutik imatut toqqaannartumik oqaatigiuallaarsinnaanngilakkit. Okay. Yes. Illit apereqqilaarlakkit atuakkiortuugavit. Atuakkiorneq manuskriptiliornerlu suunuku assigiinngissutaasut tassani? Atuakkiortoq kisimiilluni sulivoq. Isumassarsiani allappaa quppernerit 100 sinnerlugit, 200. Ilaassummi 100 tikillugit allassinnaasarpaat. Kisianni manuskriptiliortup taanna namininnguaq. Inuunerup ilannguai soorlu kipparissoq, taassumalu iluani pisut assigiinngitsut oqaluttualiakkani katiterlugit, imaluunniit takuneqarsinnaasunngortinnissaa alliunertaralugu manuskripti allattarpaa. Tassanilu najoqqutassat assigiinngitsorpaalussuit aamma siumut takorlooreerlugit allattorneqartarput. Soorlu immiussineq imaluunniit assiliineq qaqugu pissava. Ullaassakkut marlunnut. Uanikkut tallimanut. Seqineq nuippat, seqineq tarrilerpat. Tassa tamakkua tamarmik isumaliutigineqartartut eqqaamaliorpakka. Taavalu aamma sila qanoq ippa. Illup iluani immiussissanerluta imaluunniit silamut anilluta immiussissanerluta. Taavalu akisunersuaq peqqutigalugu studiami filmiliorneq immaqa akikinnerusoq taanna atorneqarluartorujussuuvoq. Tassani tupinnaannartumik filmiliornermut imaluunniit qullernik aqutsisut. Qanoq pikkoritsiginera takuneqarsinnaavoq, filmiliami malunnanngingajattumik, qulliit kallerminitertut atorneqarneri soorluli silami qaamaneq atorneqartoq. Tassa taamaalilluni aamma tassani ilinniagissaqarunarpoq kalaallisut filmiliortarnerup ilagisassaanik. Qullilerisut, sapinngisamik pitsaasut, oqarfigiinnarlugit, qaamanerup allannguallatsinneqarnissaanik paasinnittartut. Yes. Uuma oqaasii, illit filmiliorninni arlaatigut soorunami eqqumaffigisimissavatit, piffissartornarpa taamaattut? Ja, ja, assut. Soorlu oqaatigereeratut qullilerisut ilaa amerlanertigut akissaqartinneqarneq ajorput kalaallit filmiini. Taava nammineq ilaa ilaannik qullermik asuli ikkussiinnapajuttarpugut. Taanna uggornartorujussuuvoq. Immikkut qullilerisoqarluni imaluunniit soorlu nipilerisut assistentia arlaat ilaa kikkut tamarmik assistenteqartartussaagaluarput filmimi. Taavalu sulisut amerlanerusussaagaluarlutik kisianni taakku soorlu kalaallit filmiini uagut kasketterparujussuit atisariaqartarpagut ilaa, filmiliorniaraangatta, soorlu ilitsersuisuugaanni immaqa katiterisuusarpaat aamma. Immaqa aamma assit qalipaataa aaqqissorlugit taavalu lyddesign ilaa tamakku. Danmarkimi imaluunniit nunani allani filmiliortartut ataasiinnaamik suliassaqartarput filmimi. Taava tassa taanna sipaarniarneq pissutaalluni taamatut, qanoq titlerparparujussuarnik peqartariaqartarpugut kisianni akisussaafferparparujussuaq. Ja, imminnullu artukkertarluta. Taavalu kisianni taanna pissutaalluni aamma filmigut inorsartarlutik nunani allanut. Qanormi suliffiit soorlu eqqarsaatigisaanni filmiliortarfik minngaanniit siunissamut qanoq arlaannik isumalluarpisi? Tassa neriuppugut soorunalimi filmiliortarfik ataanassasoq. Filmiliortarfik ilaa filmiliortartunut tapersersuisuuvoq. Unalu anguniarsarivarput filmiliortartut piginngisaat atortut piginiarsaralugit. Taamaasillutik atorsinnaallugit. Soorlu Anton oqarpoq ilaa assiliivigisimasaat taakku 2 millioneqarnikuuvoq tassani. Neriuutigisaraluarparput aamma immaqa taamaattumik peqarsinnaallata assiliivik. Aamma ullumikkut akikinnerulaalaarpoq annikitsuaraakasimmik, kisianni taamaattumik assiliiveqartuugutta. Taava ila kalaallit filmi Hollywood filmiliaanut, qallunaallu filmiliaanut qaninnerulersinnaassagaluarpoq assitaanaatigut. Kisianni tassa arlaatigut tassa tapersersuiniarsariinnavittarpugut filmiliortartunut, filmiliortarfimmi. Tassa filmiliortarfik imaattuugami, filmværksted. Taakkununnga takkussinnaapput ila katiteriartorlutik nammineq computerit inersarunik imaluunniit assit qalipaataa aaqqissorlugit, lyddesignerlugit arlaalluunniit. Arlaatigut tassa ikiuiniarsarisarpugut taanna ila tapersersorneqarnera annertuneruniassammat filmiliortartut. Yes, eqqartukkagut nuannaraluaqaat, kisianni tassajaas piffissaq ingerlavallareermat. Maani pulaarlusi taamatut saqqummiisinnaagassi, qujanarujussuaq. Illillu. Maanna sammisamut allamut saattussanngoratta. Kujataani terianniat amerlatsinneri malugineqartoq nunalerinermik allaffiup pisortaata Hans Hansenip oqaatigaa, tamanna savaateqarfinni aamma malugineqarpoq. Ilaatigut terianniat perlerortut naammattuugassaasarlutik. Suleqatitta Sika Frederiksenip terianniat pillugit ilanngutassiaa takusaqarfigissavarput. Joorut Knudsen, tassa Qassiarsummi illit savaatiliuvutit. Qassiarsummi terianniat qanoq tusaamanartigippat? Tassa immaqa akuuinnavittarparaluarpoq. Kisianni maannakkut perlerunnerit malinnarlutik ilikitsimik imaattorput. Perleruttunnut naammattoorseqattaarpugut. Imatut nalinginnaagaluarpoq kisianni perlerunnerit taakku imaattoqarami. Kingullermik tummeqqaninngaanniit pilerpugut. Qimmeqilileqimmat anillallunga imaattoq. Illukavikkaa. Tamanna pisarneq. Qanoq ernumanartigaa tamanna? Ja, ernumanartoq. Kisiannimi sava isersimagami maannakkut ajunngikkaluarpoq. Taamaallaat hestinut immaqa qimminullu. Kisianni qujanartumik tassami hesti aniiginnartarpoq. Malinnartoqaavinngilaq hestinik ajornartoqarsimanerat. Tunillattoqarsimanerat. Qimminilluunniit. Joo, uterfigeqqissavakkit ilanngutassiaq takusaqaqqaalaassagatta tassa nunalerinermut siunnersorteqarfiup pisortaa Hans Hansen oqaloqatigilaarnikuuakka, taanna ilanngutassiaq takulaassavarput. Hans Hansen, ja. Nunalerinermi siunnersorteqarfiup pisortaa Hans Hansen savaateqarfinnut sianeqattaartoq iserfigaara. Sooruna sianeqattaarpit? Tassa paasiniaaffigilaaqattaarakku teriannissamut tunngatillugu, nutaarsiassaateqarnersoq taakkununnga tunngasut assigiinngitsuliaqarfigaqattaarnikuugatsigit ukiut manna teriannissat takussaaneri. Aammalu tarfiit perlerunnerit nalunassaqaqattaartut. Siornatiguminngaanniit allaaneruvoq? Tassa siornatiguminngaanniit amerlatsikkartilerneraramikkit, ila savaatillu oqaloqatigisakka ilaatigut oqarpunga. Tassa ukiorpaaluit matuma siorna perlerungaatsiarnikuusimagami. Taamaalillutik perleruttoqaraangat ukiuni taakkunani teriannissat ikilerujussuartaramik nunguiallutik. Taamaaseriarlutik qaangiuteriarlutik maannakkut amerlatsikkarteqqilerlutik. Taavalu uani avannarpasinnerulaartumik perlerunneq malinnarsiarteqqilerluni. Oqaloqatigisanni kujasinnerusumik suli iluamik maluginiarnikkaluarpaat perleruttunut tunngasut. Kisianni tassa uku avannarpasinnerusumit takkukkiarteqqilersimarpasikkamik perlerunneq. Tassa maani Qassiarsuk eqqaani? Ja, Qassiarsuk eqqaani Sermitsiaq Kangerluanilu. Qassiarsuk avannaata tungaani. Tassa taakkunani malinnarnerpaaq maannakkut perlerunneq. Ilaatigut savani aamma tuniluuttarluni piernikuusimagami. Tassa perlorartoqartillugu teriannissaq kikkunnut saassinneqarpoq peqataallu ilaatigut savanut hissinulluunniit sunniuteqarsinnaasarami. Taamaalilluni aamma toqqutigisarlugu sava taamatut kineqarsimagaanni. Taamaammat perlorumik takkutsileraangat mianersorfissaq annertusisarpoq ingammik savaateqarfiit nammineq eqiterisimanerusut aammalu immaqa meerartallit. Taavalu aamma kiitinnissamut mianersorfissaq taakkua annertunerulertartut. Nalunngilarput akiuussutissamik aamma kapititseqartarpugut savaateqarfinni. Taamatut takkuttoqaannga perlorornermut. Tassa savaat aamma perlorortusarsaalertarput. Taanna aamma siaruaasinnaava? Naamik, savannga savamik siaruaasinnaanngilaq. Taamaallaat uku kiisisarami teriannissat taakku kiisinerit aallaavigalugit siaruaateqarsinnaallutik. Taamaammat taanna siaruaanera pinaveersimatinniarlugu arlaatigut iliuuseqartoqartarpoq. Maanna kisianni soorlu savaateqarfiit aalajangersimasut ilaatigut teriannissamut pinianavittarput. Periarfissaqartillutik savaateqarfiit, savaatillit ataasiakkaat oqaloqatigaarput tassa sapinngisamik angalagaangamik aallaaseqartarlutik takusinnaassusillit aallaasarlugit. Aamma ukua tassa mianersorfiginerulertaramik taamaateqaleraangat. Aamma misilittagaqareerama ukiorpaaluit taamatut perlorneq utikkajaarnikuugami ilaatigut savaateqarfiit ilisimagalluarpaat. Kiitittuusagaanni qanoq iliortariaqarpa? Tassa kiitittuusaanni piaarnerpaamik nakorsiartariaqarpoq akiuussutissamillu kapitilluni. Kisianni aamma pisariaqarsinnaavoq akiuussutissamik kapiteriarnissaq ingammik perlorneq annertusissappat. Ilaatigut taanna atorneqartarpoq ukiorpaaluit matuma siorna. Ukiut arlaqanngitsut matuma siorna. Ilaatigut meerartatta kapitittarpaat kisianni taanna akeqarpoq. Naluara maanikkut akeq qanoq ilissimanersoq kisianni akisingaatsiartarpoq taamanikkut. Immaqa ukiut pingasut tallimat akornanni matuma siorna. Atisingaatsiarnikuugami aamma perlorneq. Nakorsaqarfimmut saaffiginnittarpoq akiuussutissamik kapitissaagami teriannissaq perlornermut tunngatillugu. Peqqinnissaqarfimmut. Taava maanna qaqortikilariaratsigit aamma assut terianniat takussaaneri eqqartorneqartarput. Ilissi eqqassinni maani illoqarfissinni malinnarpa? Illoqarfimmi aamma malinnartorujussuuvoq maani Qaqortumi assersuutigigaanni. Soorlu taanna Qummumi illoqarfinni nutaartaani aqqusinermi biilerluni takussaasarput aamma samani eqqaaveqarfiit tungaanut aamma takussaaginnavittarput ulluinnarni. Uanga pikanni illoqarfiit avunga killinganniaqaratta. Meeqqat sinittarfianinngaanniit meeqqat takullattaaginnavittarput aamma teriannissanik. Tassami qaninngoortorujussuupput. Kisianni malinnanngikkaluarpoq perlornera suli. Kisianni illoqarfimmi qanikkami immaqa ukiunera peqqutaasimalluni taamatut illoqarfimmi qanillatsernikuupput maannakkut. Taamatut teriannianik imaatteraangassi arlaatigut suliakkinneqartarpisi? Ajornannginneranikuugaluarpoq uumasukorsaat maaniikkallarmat. Suleqatigiinnerusarnikuugaluaratsigit tassani tunngatillugu. Saaffiginarsinnaallugu uumasukorsaat perlortunut tunngatillugu. Kisianni tassa uumasukorsaat Nuummiinermi taanna toqqaannartumik saaffiginnittoqassaarami soorunami savaatillit uku ikiortaratsigit uumasukorsaannik saaffiginninniat. Maanikkut annertunerusumik saaffiginnittoqannginnami ukiut manna. Immaqa amerlissappata ukua perloruttut taamatut saaffiginnittoqarnissaat imaarsinnaasoq. Tamatigut arlaatigut attaveqartoqartarpoq. Saaffiginnittoqarami soorunami qanoq ikiuissanerluta apeqqutaalluni ikiuisarpugut. Tamatigut kisianni uumasukorsaanut tunngatillugu saaffissaasarami ingammik misissugassaagaangiaqqut malinnassineqarsimagaangat. Misissugassat ingerlateqqitassat. Kisianni aamma taamaattoqarsinnaavoq soorlu assersuutigalugu perloruttumik misissugassanik tunniussaqarsinnaavoq maanga ingerlateqqissinnaavarput uumasukorsaqarfianut. Pisariaqarpat. Kisianni tassa savaatillit amerlanerusut maanikkut misilittagaqarfigamik perlorumik annertunerusumik immaqa Nammineq qanilissat nalunngitsorujussuanngornikuuaat. Utikkajarnikuunerma maannakkut perlerunneq savaateqarfinni. Ja, Joorut, tassa nunalerinermi siunnersorteqarfiup pisortaa Hans Hansenip oqaatigivaa tassa uumasut nakorsaqartut Nuummi. Tassa Kujataani soqanngilaq. Savaatilinnut taanna qanoq malunniuttarpa? Telefonikkummi ajunngikkaluarpoq kisianni Qaqortumiittoqarallarmat immaqa tassami qanillini pitsaanerujuluaqaaq. Qanoq oqaatigisariaanerpoq. Ungasinnermi. Joorut, perlerunnermik kapitinnissaq pisariaqarluinnartoq nunalerinermi siunnersorteqarfiup pisortaata Hans Hansenip oqaatigivaa. Ilissi aamma Qassiarsimmi savaateqarnermik ingerlataqartusi uumasuuteqarassi tassa qimmit, tamakkua aamma kapitinnissaa eqqumaffigilluinnarsimassavarsi. Allatut ajornartumik imminut kapisarparput. Immaqa, tassami soorunami uumasut nakorsaqartuuvugut qularnaatinerusumik taakku suliassarigunaraluarpaat. Kisianni taamani uanga eqqaamavara meeraagallarama immaqa siunnersortit uumasut nakorsaat ataatsimoorlutik angalasarnikuusoq eqqaamasarpara. Uumasut nakorsaat taava qimmit perlerunnermik kapillugit, naatsorsuutit suliaralugit ataatsimoorlutik tassami. Siunnersorteqarfimminngaanniit nippakuluulluta nuannertarnikuuvoq eqqaamavara meeraallunga. Maannakkut taamaakkunnaarnikuugama assut oqaaseqartarpoq. Ja, terianniat taakkua ikilisarnissaat pisariaqartarsimassaaq. Immaqa tassa aallaaseqaannaavillusi taamatut sillimaannavillusi pisarpusi. Tassa taama. Ila kingullermik pisarama, illut kaavittaramik ullaaq anisalernikuugaluarpunga aallaasumik nammallunga. Matuma ammalaariarlugu marseqqaarlunga. Maanna kisianni qujanartumik saqqummiussigaluarukkami. Kisianni makku ungataaniinnerusoq ussatigippalippa ulluinnarsiutigingajallugu perleruttunnut naammattuugisaqattaarpoq. Maanna ingattanngilaq kisianni tassa peqarpoq. Immaqa kangerluup sikuunngeriarmat. Sikuugaangat terianniaqarnerusarama tamanna. Kangerluup. Malunnarsinnikuugama maannakkut teriannissat amerlatsitsinni. Taamaammat mianersorfissaq annertuseqqinnikuupput aamma pingaaruteqartussaasoq taanna kapitissimanissaq pisariaqassappat. Taanna kisianni savaateqarfiit amerlerpaartaassavat taanna misilittagaqarfigamik nammineq aquttarpaa. Maanna pulaartorissavara atuakkamik saqqummersitseqqammersoq Karline Platou, takanna, takanna. Tikilluarit. Qujanaq. Tassa illit Ingeli nutsanni kalaallisuunngortippat Engel i mit hår qallunaamik atuakkiarineqartoq. Naamik, qallunaanngilaq, Ærlandermioq. Aa, aa. Tassa qallunaatuumiit kalaallisuunngortippat. Ilaatigut aamma tuluttuumiit. Tuluttuugalu qallunaatuugalu. Taakkua atorlugit. Tassa juullinngitsiartoq saqqummerpoq. Pilluarit. Qujanaq. Taamatut immaqa siullermik eqqaalaarsinnaavarput tassa atuakkat marluk saqqummersinnikuugatit. Qatanngutigiinni sorliuit aamma taanna nuannarineqangaatsiartoq nalunngilara massakkullu taanna Ingeli nutsanni. Siullermik immaqa apeqqutigigukku atuakkiorneq sunaana? Atuakkiorneq sunaanami aperineqassaguma ukua nutsigarivakka inuit allat atuakkiai. Uanga nammineerlunga suli atuakkamik saqqummersitsinngilanga kisianni imaanngilaq oqaluttuaateqanngitsunga ulikkaavippunga allatanik soorlu julekalenderiliortarnikuuvunga raatiukkut arlalinnik. Taakkua ilaatigut assersuutigisinnaavakka. Ullut arlaanni ima piffissanngorumaarpoq tassunga killinnissaq. Kisianni atuakkiorneq sunaanersoq apeqqutigineqassappat, Ilisimatusarfimmi atuakkialerini aamma samminikuuara kalaallillu oqaasii. Taava tassani ilaatigut oqariartuutigineqartarpoq atuakkiorneq tassaasoq inuiaqatigiit tarrarsuutaat. Tassa soorlu assersuutigalugu Aggulunngiualuakkut Ole Brandtikkut atuakkiortorsuugut qangaanerusoq. Taakkuupput namminneq naliminnik piffissami tassani, taakkununnga naliminnut inuiaqatiminnut tunniussaat, taamanikkut pissutsit pillugit oqaluttuartut. Taava ullumikkut ullutsinni killiffitsinni atuagarpassuarnik saqqummertoqarneq ajorput kalaallisuunik, soorunami ataasiakkaani saqqummertoqartarpoq. Aamma paasinarpoq atuakkami saqqummersitsiniarneq nunatsinni ullumikkut killiffitsinni imaannaanngitsorujussuugami, pisariusorujussuuvoq. Taavalu sorpassuit aqqusaalatueqqaartariaqarput. Tassunga piviusunngortitsinissaq tikinnissaata tungaanut. Una atuagaq massakkut saqqummersitat eqqarsaatigeriarutsigu. Sooruna taannarpiaq kalaallisuunngortissallugu toqqarsimaviuk? Tassami una atuagaq ilaatigut imaqarpoq inngilinik oqariartorfigineqartartugut nalusatsinnik tarnip nalunngissusaa aqqutigalugu. Ima, taamaaliorit, taamaaliorit, ila. Imaassinnaavoq taanna atuagaq najoqqutaralugu oqassaguma. Imaassinnaavoq tassuunaartoqarsimasoq naluara. Kisianni una atuagaq siulleq, Qatanngutigiinni sorliuit, 2017-imi saqqummersikkakku, nuannarineqartorujussuugami. Taava atuagaarniarfiutillip atuakkanik piginnittup Dorthep aperinikuugaminga Engle i mit hår aamma nutsersinnaannginneriga. Taava tassa akuersivunga, kisianni kapitalit immaqa pingasut imaattorlugillu, allareerlugillu unitsinnikuugakku peqquteqarlunga tassami ilinniakkami Ilisimatusarfimmi soorlu atuakkialerini aamma sammigakku, leraluarakku. Taava piffissarujussuarmik aamma tigusigami. Ukiut sisamat missaanni unitseqqavara. Taava aatsaat 2021-mi aallarteqqippara, killiffinninngaannageqqillugu taavalu massakkut naammassillugu. Imaat. Atuakkiap uuma, imarisaa naatsunngorlugu, qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Atuagaq taanna sorpassuarnik imaqarpoq. Taanna arnaq nammineerluni tassami spiritualiusorujussuarmik imaqarpoq qallunaatut taallugu, tassa tarninut anersaarsiornermut tunngassuteqartorujussuuvoq. Tamakkualu kalaallinninngaanniit nuannarineqartartorujussuupput aamma. Soorlu arnaq taanna nammineerluni meeraallunili taamatut piginnaaneqarluni oqaluttuarpoq. Soorlu toqulersut, toqusussaasut nalunngereertarpai. Nammineq inngilinik taasaramigit taakkua suunersut, namminerminut nukimmik tunisisartut. Ima taakku oqaluttuuttarpaat, imaattoqalerpoq, imaattoqalerpoq. Tamakkuninnga sorpassuarnik imaqarpoq. Soorlu aamma aliortukkat, tarnerit, assigiinngissutaat, assigiinngilitaarneri soorlu tarnipalaat aammalu tarnit ajunngitsut. Soorlu qanoq assigiinngissuteqarneri nassuiarlugit, nammineq misigisartakkaminik assersuuteqartarluni. Uani atuakkap nutsernerani arlaannik oqaluttuanik assingusunik maluginiagaqarnikuuit? Ja, tassa assersuutigalugu uanga tassami aatsaat oqaluttuarpunga ila unitseqqasimallugu. Sivisuumik ukiut sisamat missaanni. Taava assersuutigalugu issiarusaarlunga suuffami taanna tassami eqqaasarpara ilaannikkut kisianni qaqugu nangissanerlugu iluamik imaattornanga, aalajangernanga. Taava eqqaamaqqissaarpara marsip 23-ani. Marsip 23-ani oqarpunga, aqaguagu marsip 25-ani atuagaq taanna nutseqqusaasoq nangeqqinniarpara. Taavalu imminut killilerlunga qaqugumut naammassereeraluarnissaanut. Taava tassa marsip 25-aninngaanniit aallarteqqippara. Taava tassani sukaaterivillugu allassuataarlunga aallartippara asulu nuanneqaluni. Taava taamaalioreerama aatsaat kingusinnaaq arnaq taanna atuakkiortoq paasisaqarfigerusulerpara kinarpiaanersoq. Taava tassa googlerpara, tassa paasissutissakujuit imaattorlugit. Pileriallarpara taanna arnaq nammineerluni marsip 25-ani inuuilik. Nalaatsornerinnarngaarmat, nalaatsungaarmat eqqarsariarnaruloorluni. Taava aamma soorlu aningaasaliiffigitikkama atuakkanik una suliaqarneq aningaasarpassuarnik aamma naleqartartoq. Taava aningaasaliiffigitikkama aasaq tassa atsiorpunga taavalu busserlunga angerlarlunga, Qinngorput tungaanut ingerlallunga aasarissuarmi nuannaartorujussuugama ulloq taanna tassami ilaa aningaasaliiffigitikkama piviusunngortussaasoq qulakkeerlugu. Tassani bussini ingerlaniarlunga aasarissuaq seqinnarittoq. Meqqoq ugguuna saneqqukkami. Ilaa taanna atuagaq taamatut imaqarami. Meqqunik takusaqaruttateqqalasunik taava najorneqarputit. Soorlu tupangaarama taanna meqqoq imatut qiviarlugu. Assorujussuaq eqqarsariarpunga tassani. Tassami imaassinnaavoq nalaatsornerinnaasoq kisianni atuakkat taassuma imai taamaakkamik. Tupinnalaarlutik. Tamakkukujuit misigillattaarpakka aamma allat. Atuakkat qanoruna Nuummut sunniuteqartartut? Tassa atuakkat isini nutaanik takunnilersittarpaatigut, isumaliortaatsit, eqqarsartaatsit, allaanerusut iserfigisarpagut, aamma nammineerluta ilaa inuit uagut alapernaatsuugatta, paasisaqarusuttartuugatta, nutaanik paasisaqaraangatta nuannaartaratta. Aammalu tarrarsorfigisinnaasagut ujartortaratsigit. Immitsinnut aamma nanerusuttarluta aammalu allanut paasinnikkusuttarluta, silatunerulerusulluta. Tamakkorpassuarnik atuakkat immiisarput. Taavalu aamma immiiginnarnatik aamma oqaatsinik ilikkartarpugut, ilikkarnerusarpugut. Qallunaatut oqaasiini, qallunaat oqaasiini imaluunniit atuarutta taava qallunaatut pikkorissinerussaagut, kalaallisut aamma pikkorissinerussaagut. Ilaa atuakkat ukua nukiit. Taamatut oqaatigisinnaavara. Aap. Uuma atuakkap suliarinerani sutigut iluatsilluartutut oqaatigisinnaaviuk? Atuagaq ilaa tassami nutsiinnaqqusaanngillat tamakkua allat, allamiut ima taamaaliinnaqqusaanngillat. Inuttaa akuersiseqqaartussaapput imaluunniit forlagi akuersiseqqaartussaavoq taassuma forlagia. Naluissavatit sumiinnersut, tassami nunarsuarmi allamiipput, nassaareqqaartussaavatit. Sattallutillusooq ingerlaniarsarissaatit, nalullugu iluatsissanersoq. Ujaqqaartussaavutit, qanoq ilillugu pinerpoq. Uanga taanna misigingaatsiarpara, qanortoq-una iliorlanga, ilaa aqqutissat taakkua nammineerlunga ujartorpakka naqqaninngaanniit. Taava nalaatsuuillusumik Agentia Danmarkimiittoq nassaareriataarpara. Taanna aqqutigalugu tassa ineriartuaartillugu aallartippara. Ja. Taamatut atuakkiami suliaqarneq qanoruna ataqatigiissagassaasoq, soorlu oqarputit ukiut sisamat uninngaannikuusimallugu. Suliaqqilerneraninngaanniit qanoq ataqatigiissartarpiuk sulinissat? Tassa allaannassaatit ila. Allaannassaatit. Uanga taamatut imaattorpunga. Tassa allagaq tamavimmik naammassivoq, una atuagaq 346-rsuarnik qupperneqarpoq. Taava nassaarissavatit inuit suleqatissatit. Qujanartumillu uanga suleqatinnguakka taakkua Kunuk Platou aniga, taavalu Johan Fleischer, grafikeri, taakkua qanimut suleqatiginerpaavakka. Taakkoqanngippat taama kusanartigisumik saqqummernavianngilaq. Taakkua aamma manna iluatsillugu qutsavigerujussuarpakka. Yes, nå. Tassa Jais piffissaq ingerlalertupallammat. Qujanarujussuaq, atuagaq pillugu maani pulaartuusinnaagavit. Aap. Maanna sammisamut allamut saattussanngorpunga. Qujanaq ilissi. Uti. KNR tallimanngorneri tamaasa aliikkutassianik toqqaannartunik aallakaatitsisarpoq. Ukioq manna, tassa 2024, aallakaatinneqartartussaq aamma nutaajuvoq. Taanna pillugu pulaartoqassaanga. Pulaartussara isinnginnerani sumut tunngassuteqarnersoq takusaqarfigilaariartigu. Tallimanngorpat januaarip ulluisa 12-aat aallarnerfigalugu. Tallimanngornerit tamaasa nalunaaqutaq unnukkut arfineq-pingasunut KNR TV-kkut aqqusaaq aallakaatitalissavarput. Aallakaatitassiaq aliikkutassiaanerusoq aallakaatitsivimmi pulaartumik ilisarititsinertalimmik ilanngutassianik quianartunik takusaqartarluta minnerunngitsumillu sukisaarsaatigalugu unamminertalimmik naggasiisarluta aallakaatitsissassaagut. Pisarnertut 1717-imut SMS-ernermi 30.000 kronit avillugit eqqugassaqartassaaq. Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV malinnaavigisinnaavatit. Tallimanngorpallu unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut KNR TV-kkut aallakaatitsilerutta. Takuss. Angaju Lennart Sandgreen, tikilluarit. Tassa illit aqaguminngaanniit aallakaatinneqartartussami aqqusaami aaqqissuisuullutillu suliarinnittuuvutit. Siullermik, sunaana aqqusaaq? Tassa tallimanngornikkut unnukkut arfineq-pingasuninngaanniit qulingiluat tungaanut aallakaatittagassarput. Aqagu aallartissaagut juunip 14-ia ilanngullugu, tassa tallimanngornerit tullinnguuttut 23. Kakkaak. Tassami tikisitsisassaagut sineriamminngaanniit. Aamma maanngaanneersumik, Nuumminngaanneersumik tassa aamma pulaartoqartassaagut. Tassa allanngorartassapput pulaartut. Pulaartut immikkut tassa pingaarnertut sammineqartassaaq. Sooruna aqqusaamik ateqartoq? Tassa taanna aalajangiupparput piffissap sivisulaartoq ingerlareernerani. Nutaalioqqusaalluta piumaffigineqaratta tassa pissangaammerlutalu qilanaajummerpugut, taava suleqatigiulluta arlaqarluta naapeqatigiippugut, sanarfillugu aallaqqaaterpianinngaanniit una aallakaatitassiaq nutaajussussaq. Taava imarisassaa sammivissaalu inissikanneriaratsigu tassa qulequttanik assigiinngitsunik immaqa 20-nik siunnersuuteqarlutalu isumasioqatigiippugut. Atissaanik. Atissaanik, aap. Taava taanna aqqusaaq. Tamatta immaqa uteqattaarsimagunaratsigu niaqqutsinni. Ullaakkut suliartuginni aamma uffaraangama taanna. Aqqusaaq, aqqusaaq. Taava sunaaffami taamatut eqqarsarrassimalluta. Tassa suliffitsinnut maani KNR TV-mut aqqusaalaarluni kinannguugaluarnerpoq. Pulaartorusutarput, aqqusaartittarparput. Taavalu immaqa sineriamminngaanniit Nuummut aqqusaartilaarlugu, aqqusaalaarneranilu maani TV-studiami aliikkusersoqatigilaarlugu, sukisaarsaaqatigilaarlugu pisartussaatsigu. Isumaliorpugut oqaaseq taanna aqqusaaq tulluassasoq uunga aallakaatitassiamut. Nå, uanga isumaqaraluarama KNR-i arlaannut aqqusaartassasoq. Tassa aamma taama isumaqarsinnaammat oqaatsitta nuannequssui. Aap. Nå, kikkunnut saaffiginnittuua, uku eqqarsaatigalugit kikkunnik isiginnaarneqarsinnaassanersoq. Tassa tamanit, kikkulluunniit. Tallimanngornermi unnukkut arfineq-pingasunut eqqumasut, fjernsynerusuttut, aliikkusersorneqalaarusuttut, tassa killeqanngilaq. Kikkulluunniit isiginnaarsinnaapput ilaqutariit, kisimiittut, arnat angutit ilaalu ilanngullugit. Aap, taavami oqarputit pulaartussat assigiinngitsuninngaanneertassasut. Kikkunuku pulaartassasut taava? Tassa aalajangersimaqqissaanngilaq kikkut kina pulaartuussanersoq, tassa inuit immaqa soqutiginarsorisinnaasagut, inuit ilisaritikkusussinnaasagut. Ilisaritinnera immaqa ilisaritiutigalugu, aliikkusersoqatigalugu videonik quianartunik nuannersunillu takusaqartarluta, ilanngutassianillu takusaqartarluta nammineq sanatitatsinnik, ullutsinni pissutsit, qujassuarinninnermut sammikujussinnaasut, immaqalu eqqarsalersitsisinnaasut. Tassani suleqatigivagut Ane Marie Ottosen aamma Nukakkuluk Kreutzmann ilanngutassiami sanasarput. Saniatigut aamma ilanngutassianik allanik takutitsisassaagut, tassa Piitannguaq Alaufesen Maria Mathiassenilu Malia. Taakku aamma ilanngutassianik takusaqarfigisartussaassavagut. Aallakaatitsinerullu naajartornerani sukisaarsaartilaartassavarput pulaartorput. Taanna aamma aliikkutassianerummat immaqa sukataarnalaarsinnaasumik kisianni nuannersumik kialuunniit sapinngisaanik unamminartoqalaartassaaq qujanalaarsinnaasunik immaqa aamma. Qilanaarnaq. Taakku oqaatigaavit tassami pulaartut unammisinneqalaartassasut. Suniuku, susarniaramik? Tassa timi aalasilaarlugu sivisunngikkaluamik, tassa anertikkarpallaartariaqanngilaq. Kisianni piffissap aalajangersimasup ingerlanerani, oqarluinnassaanga 30 sekundit ingerlanerani immaqa cykelertinneqalaartassapput. Cykelmaskiinanik pissarsinikuuvugut. Sekundit 30 ingerlaneranni isorartussuseq tassa sapinngisamik annertunerpaaq anguniarsaralugu. Allamik aamma pinnguamik nassaarnikuuvugut. Taakkulu katinnerani meterit qassit anguneqarnersut pigilertassavagut. Pulaartugullu ukua 23 tullinnguuttut allattorsimaffimmi allattoqqalissapput. Qanga una pulaarami qanoq isorartutigisumik ingerlaarsimava. Illit assersuutigalugu ulloq ilaanni pulaaruit. Imaassinnaavoq top 3-mi ilannguttutit, top 23-minngaanniit top 3, ilaa, taamatut. Aap. Taamaalillutik pulaartut ataatsimut isersimanngikkaluarlutik unammissapput. Suu. Soorlu aqqutigalugu. Tassa taanna imaat, kinami taava ilaa sukkanerpaava uani qaammatit tallimat arfinillit ingerlaneranni sukkanerpaasimava. Taava aamma imaakkami nuannequtigigamiuk isorartussutsit taakkua pigeeraluarlugit. Naggasertartussaammik pinnguaammik, arsaarannguaq eqqoriagassaq qeqqanoorniarsaralugu qaninneruguni meterinik amerlanernik ilassutaasunik pissaaq. Taava imaassinnaavoq immaqa sukkanerpaanngikkaluarluni isorartunerpaamik pissarsinngikkaluarluni meterinik. Kisianni nakertorujussuusimaguni imaassinnaasoq sukkanerit qaangerai meterinik. Pissanganarpasik. Suu. Taava taamatut isumassarsiaq qanoq pinngorpa? Tassa oqareernittut suleqatigiulluta issiaqatigiippugut ulloq ilivitsoq. Ulluinnarni allaffigisarput avatangiiserput qimalaarlugu ataatsimoorpugut sumiiffimmi aalajangersimasumi. Tassani tassa pimoorullugu ulloq ilivitsoq atorlugu naqqaninngaanniit isumassarsioqatigiippugut. Suunuku uagut torragisinnaagut, suut takorusuppagut. Misilittakkagut aallaavigalugit suut immaqa peerallarsinnaavagut allanillu taarserlugit, tassami nutaaliornialaarluta. Taamaattumik uuma immaqa allaaqutiginerpaassavaa malunnarnerpaalluni immaqa aallakaatitsisarnini tallimanngornerni nipilersortoqartassannginnami. Tassunga nukiit allanut nuutsinnikuuagut ilaatigut aamma soorlu tikisitsisinnaanermut aamma periarfissiilluni sineriamminngaanniit. Kisianni suli SMS-erneq ingerlassaaq ilaa? Ja. SMS-ertarneq. Aap, tassa taanna pissusissamik ingerlaannassaaq. Tallimanngornerit tamaasa aallakaatitsisoqartillugu arfineq-pingasunik qulingiluat tungaanut. SMS-it aallakaatitsinerup imarisaanut immikkut attuumassuteqanngikkaluarlutik saniatigut ingerlassapput. Taamaalillutik isiginnaartut pisarnertut 1717 SMS-erlutik peqataasinnaapput. Taamaalillutillu aamma ajunngitsuliornermut aamma aningaasanik tuniseqataasussaassallutik. Yes. Nå, Angaju, aqagu tassa aallakaatitsisussaavusi siullerpaamik. Arlaannik suna qilanaartuutigisinnaaviuk? Facebookimi qupperneqaqalernikuuvugut nutaarluinnaq aqqusaaq KNR TV. Tassunga iserani takuneqarsinnaalerpoq aqagu pulaartussarput tassa Arnannguaq Steenholdt. Facebookikkut peqataasinnaapput taamatut pulaartutsinnut apeqquteqarlutik, tassuuna toqqaannaq aamma pulaartorinerani apeqqutit sammisartussaavagut. SMS-ikkut taamatut Facebookikkullu aamma peqataasoqarsinnaavoq taamaasilluni. Yes, neriuppunga apeqqutilliisoqarluassasoq. Tassa periarfissatsialassuuvoq, atorluarneqarsinnaavoq. Isumaqarpunga ila aamma videoni assigiinngitsunik takusaqartartussaagatta isiginnaartut sineriammiittut immaqaluunniit sumiikkaluaranniluunniit. Videoliat naatsunnguit Facebookimi ilaanni ingerlaartarput nuannersoq qujanartut, tupassaarinerit immaqaluunniit kalassinerit qujanartut. Tamakkua nassiukkusukkaanni Facebookitsinni nassiunneqarsinnaapput, immaqaluunniit aqqusaaq aajusaq knr.gl-imi aamma nassiunneqarsinnaapput. Oqaatigisinnaavara immaqa naammassinngujoriarta, Maria, ja, siullerpaavillutit aajuna illit pulaartugut pissaqartilaartartussaagatsigu, ja, qutsavigalugit piffissaqarfigilaarneqarnitsinnut. Qujanaq isertilaarsinnaagama aajuna tiitorfissat nilliivitsoq. Aap. Angaju qujanarujussuaq maanga pulaarsinnaagavit, aqagu aallakaatitsilluarisi. Taamaalilluta Illeq naammassivarput, aallakaatitsivimmi maani unnummut pulaartorisatsinnut ilanngutassiamullu peqataasunut qujanaq. Eqqaalaassavara Dronning Margrethe aappaata sapaatiuppat tunuarluni ernini Kronprins Frederik kunnginngortilerpagu toqqaannartumik maanngaanniit nalunaaqutaq aqqarngup qeqqaniit aallakaatitsisussaagatta. Aallakaatitsinermi Bigge P. Kleist aamma Stine Skifte pulaartoqarlutik maaniikkumaarput. Unnussiorluarisi.